Hrvatska vaterpolo reprezentacija večeras igra finale Europskog prvenstva. Protivnik je stari rival, Mađarska, koja je u polufinalu izbacila prvog favorita i aktuelnog prvaka svijeta, Španiju. Hrvatska je u drugoj polufinalnoj drami bila bolja od Italije i sada ima priliku popeti se na sami tron. I budite sigurni da to može. Prije svega jer ima sjajan mladi tim predvođen izbornikom Ivicom Tucakom. Pored toga imat će podršku u prepunoj Spaladium areni u Splitu. Nevjerovatan je podatak da je samo 50 minuta nakon odigranog polufinala rasprodano svih 9000 ulaznica za finale. Prvo finale za Hrvatsku na europskim prvenstvima nakon 2010. kad je kao domaćin u Zagrebu uzela zlato. Utakmica Hrvatska-Mađarska igra se večeras sa početkom u 20 sati i 30 minuta, a moći ćete je pratiti u Hrvatskoj na drugom programu Hrvatske televizije ili u regiji na kanalu Sport Klub HD.